otro edishon di Energia i News. Awe ta 24 di augustus 2026. Mi nomber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un bon siman i un felis anochi. Ta un placer pa mi ta ei awe pa trese notisia i laga nos pasa mesora pa nos titularnan di awe. James Finies a funda e partido Pueblo Progresivo, PPP, pa trese kambio duradero pa Boneiru. Entidat Públiko Boneiru, Iskal, ta anunsiá aktividatnan pa Dia di Boneiru. Aruba, Boneiru i Kòrsou ta habri eksposishon simultáneo Heroes of Freedom. Concacaf ta sugerí restrukturashon den FFV pa garantisá kontinuidat di futbòl. Direktor di Colonial Builders BV, Rafael Santana, a ekspresá su gradisimentu pa e bishita di diputado Martinus ku a bini pa atendé situashon di kasnan di a stòp pa motibunan di permisionan. Enfatisando e speransa ku esaki ta trese pa e famia ku ta sperando un kas. Di su banda, diputado Dennis Martinus a informá ku e lo bai revisá e dokumentonan i tene un reunion ku e direktorado pa buska un solushon. Situacion ta asina aki ke gobierno 2012 a entrega e permisonan y e pintura a wordo aproba pa antenar de gobierno y despues ahi gobierno a pone terreno disponible pa e compañia por sigui traha pero de uno u otro motibo algun antenar ta interpreta e documento de colegio ejecutivo como BC de un manera a otro ke loke tin ariba prieto ariba blanco y mi ta kere ke esaki E ta un esperansa pa e familia boneriano ke por prome biaha bin un diputado y ta preocupa pa e familia boneriano pero tambe pa e proyecto aki ke ta para pa 14 aña, 14 aña para anto ora eynan ken ta sufri ta nos familia de Bonero. Y mi ta hopi contento con e diputado señor Martino ke ta akinan awe y ta duna esperansa a tur e familia ke ta guardando un dak riba su cabes y ke no por yega a un solucion donde señor diputado por pone su portafolio y de departamento de gobierno hunto pa wak con pa wak con no por sali con e terreno aki y ora aki ke familia tin un esperansa pa mañan de ke Tin un gobierno, tin un diputado que ta preocupa pa nos familianan. Anto esaki mi ta ya esaki hopi contento, hopi agradecido señor diputado pa esaki. Mi ta kere manera mi a bisa que ta e prome diputado que ta yega akinan y ta pone a la disposicion y bin mira e mes con e proyecto ta canando y awe no tin tres cas que ta terminando aki e de tres, tin otro dos que a wordo para porque tin ya hierro y tin tur e mecanismo de construccion ariba dje, pero mi tin hopi confiansa como director de compañia aki que nos ta bay yega lo mas lihe posible a un solucion y a base de recomendacion de e trahador de gobierno, pero tambien e voluntad debe ser. Señor diputado Martínez masha danki pa bin toma e molestia di awe y participa y bin mira con bo mes wowo e proyecto akinan y mi ta bisa bo tin hopi persona hopi familia afo ke con belo a meneer akinan awe tin esperansa ke nan por haya un casa mañan. Na kaminda pa Dia di Boneiru, dia seis di sèptèmber, Entidat Públiko Boneiru ta organisá diferente aktividat pa nos komunidat huntu ku skal. Rutmila Santiago ta duna nos mas detaye. Den e siman Na Kaminda pa Dia di Boneiru nos tin diferente aktividat. Nos ta kuminsá dia 31 di ougùstùs. Eigenlijk nos ta kuminsá for di mainta. Nos ta purba pasa tur e skolnan pa nos hisa bandera, kanta himno i tambe tene un diskurso over di nos eskudo. Esei ta den planning. Anochi nos aktividat ta kuminsá e ora ei ku un karaoke na papiamentu. Espesialmente nos ke pone antenshon riba e kantikanan boneriano. Dia dos nos lo tin estreno di e film Nos Eskudo. Lo bai tin dos funshon, unu di shetor pa ochor i e siguiente funshon lo ta di mitari nuebe pa mitari dies. Dia tres nos lo bai tin e sip and paint ku tambe lo kuminsá shetor djanochi pa nuebor djanochi. Anto dia kuater di sèptèmber nos lo bai tin nos sunset jam. ku lo kuminsá di shet'or djanochi pa mitari dies di anochi. Di e film, manera bo a bisa lo tin bai lo bai tin dos funshon, pa esaki lo bo tin ku registrá, lo tin un link kaminda bo por registrá pa bo por ta presente na e film i esei tambe ta konta pa tur e aktividatnan ku nos lo tin den e siman. Pa e sip and paint e lo bai bou di guia di Zair, mi no ta kòrda su fam awor aki, pero ya kada hende lo ta sinta na nan mesa, nan lo ta haña un kos di bebe, nan lo ta haña nan kos pa nan pinta, dus nos ta interkambiá hopi ameno ku otro. Anto pa e Sunset Jam ta un aktividat ku den pasado hopi bia skal a yega di organisá Kaba ku Kulturando dus e biaha e lo ta bou di guia di Faisel Francisco. Anto pa nos kulminá naturalmente na selebrashon di dia di nos himno i bandera, Dia di Boneiru. Mi kier a invitá pueblo di Boneiru pa partisipá na tur e aktividatnan ku nos Servisio di Kultura, Arte i Literatura ta organisá den e siman di na kaminda Pa Dia di Boneiru, pues ban boso partisipá masalmente, kòrda wak nos wèpsait, registrá pa bosan por sigurá bosan un lugá. Den un esfuerso pa kontinuá ku su trayektoria di karidat ku a inisiá na Kòrsou, Fitzgerald Martina a demostrá su kompromiso sosial na Boneiru dor di parti tas di skol pa e muchanan di Rincon, kontribuyendo asina na nan edukashon i futuro. Bosa Ma bin parti parti tas e muchanan ku no tin tas, anto esnan ku tin ègt mester di tas di skol, nos bin parti tasnan. Kon bin bo yega na e idea aki? Bo sa fo'i na Kòrsou mi tin basta aña ta hasié, mi sa si bo konosé Raichel, mi a kuminsá kuné anto nos a parti anto dos siman pasá mi a kuminsá parti pero di mes mi no tin akinan mi no tin hopi kontakto akinan anto Ma parti un par despues mi a mira e mucha homber ku bosan a papia kuné last day, ora Jonathan, ora mi a buska su app, mi a app e, ayer nos a bai Parke Tului, nos a sinta, nos a parti un par, despues mi a bini Rincon tambe. Pues esaki no ta promé bia ku bo ta hasié i lo bo bai sigui hasié pa e muchanan di Boneiru tambe. Korekto, mi a traha un plan ku Jonathan pa nos hasié tambe otro aña. Tambe anto den vakansi di oktober tambe nos hasi algu ku e muchanan tambe. Hasi algu leuk ku e muchanan tambe. Grei di bosan parti. Dios ta bendiciona bosan. Danki, danki. James Finies a funda e partido polítiko Pueblo Progresivo, ku e vishon kla pa trese kambio duradero pa Boneiru. Un di e pilanan sentral di e inisiativa aki ta e edukashon síviko, Kaminda e meta prinsipal ta pa tur siudadano konosé nan derechonan i sa eksaktamente unda nan ta pará den e struktura sosial i polítiko di nos isla. Nos partido a lant'é ku e intenshon pa bin trese un kambio. Un di e kambionan prinsipal ta pa hende sa unda nan ta pará, unda nan derechonan ta pará, kiko Abo tin derecho riba dje. Bo nase kinan, bo nase hende, tin kosnan simpel, básiko, ku na e momento aki no ta wòrdu atendé kuné ku bo tin ku wòrdu respetá riba dje. Anto esei na kuminsá pa den e tema djawe, si, nos partido nos ta lant'é ku intenshon di trese un un nivel nobo kaminda pueblo lo, mi ke bisa, wòrdu demokratisá. Un palabra grandi awe tardi, awe nochi mi sa, pero un palabra ku lo bai tene mas di dje. Dikon? Pueblo demokratisá nifiká ku bo no ta bai vota mas pa frishidèl òf un èrko òf famia. No, bo ta vota pasobra bo ta konsiente kiko bo voto nifiká, kiko lo para di bo yunan, di bo nietunan. Nos a wak kuantu tempu e sistema ta yama patronahe polítiko, nifiká ku bo tabata haña fabor ora bo tabata loyal, pero e no ta funshoná mas den e sistema ku nos ta. Mi sa ku hopi hende a komprendé esaki. So, ántes bo por a hasi yen kos promé ku dies dies dies, pero awor aki kiko a sobra pa bo ku bo por hasi? Kiko e lidernan di bo por hasi? Kasi nada nan por hasi mas. Tò? Ke mende awor ku nos tin bai na otro nivel di komo pueblo, anto nos a kere si bo sa bo bo tin informashon, si bo sa bo derechonan, si bo por para pa nan, anto e ora ei bo por yuda tur nos, nos yuda otro partidonan, yuda tur hende na Boneiru pa nos krese huntu. Anto. Den e ambiente di derechonan mi ta mi ta kombersando ku bo awe tardi, pero si bo tin otro pregunta mas dip ami ta ei pa kontestá. Bonaire Human Rights Organization ta organisá un tayer edukativo titulá Nos Tambe Tin Derecho na Biblioteka Públiko Boneiru. E evento, ku ta tuma lugá djasabra 22 di ougùstùs, tin komo meta pa brinda partisipantenan konosementu práktiko tokante derechonan humano i ta ofresé sertifikashon komo defensor di derechonan humano, fortalesiendo asina e konsekuensia sivil riba nos isla. Esaki ta un workshop di pa derechonan humano. E ta pa introdusí i ser rekonosí ku e tema Derechonan humano. Derechonan humano ta un algo ku mundialmente a wòrdu rekonosé. Ta Nashonnan Uní na despues di Segunda Guera Mundial a a bin huntu i nan a bisa kon nos ta yuda pa wak kon nos por kuida mundu, kuida hendenan na mundu. I nan a krea e Deklarashon di Nashonnan di Derechonan Humano. Ta 30 derechonan humano básiko tin. Anto esun ai pa mi bisa bo kla ku Nos no ta, nos no, e no ta, e no ta konosí na nos isla, òf nos islanan, mi kere, pasobra ami mes masha poko bia mi a haña e informashon durante mi bida i pa yega awor aki nos pa bin fast forward, si, nos a logra dor di tur e movishonnan ku nos a hasi den eksterior, nos a bin komprendé lokual situashonnan di Boneiru, kosnan na Boneiru tin aber ku derechonan humano i tambe basá riba esei E bon di derecho humano ta e no ta mará na na koló, e no ta mará na nashonalidat, e no ta mará na famia di ken bo ta, e no ta mará na unda bo nase, e ta simplemente pasobra bo ta humano, bo ta hende, bo tin derechonan básiko. E derecho básikonan ei den nos kaso na Boneiru nos ami a realisá, anto mi sa hopi hende ora ku nan haña ser konosí ku nan a bisa ha. E ta asina si, pasobra bo tin derechonan, anke kiko ken ku bisa bo, bo tin derecho, bo a nase ku nan, anto e derechonan ei ta importante pa bo sa nan. Anto esei ta e e base ku òf lokual ku nos a bin ta introdusiendo na Boneiru, nos ta hasié den un forma Profesional nos hacié den cooperacion cu un organisacionnan internacional cu ta cu ta nos ta traha hunto cune cu ta asisti cu material cu cu cosnan cu por yuda hacié mas profesional posibel. Pero derechonan humano ta algo di tur hende, ke mende ta algo cu cu e ta pertenece na nos tur na Boneiru sigur. Anto esey nos ta nos ta nos ta decidido pa Introducié na Boneiru y dor di tipo di workshopnan asina aki e pueblo lo cuminsa haña cuminsa haña contacto y ser reconoci cu e asunto e derechonan humano. James Finis di BHRO a enfatisa cu e tayer di derechonan humano ta e comienso di un programa continuo. Segun Finis, den e situacion actual di Boneiru ta crucial pa realisa cu derechonan humano ta riba e politico partidista. E meta ta pa eduká siudadanonan pasobra ora bo konosé bo derechonan, bo ta den un mihó posishon pa defendé nan. Esaki ta un un programa ku nos ta start i lo sigui hasi kuné. Dikon? Pasobra den situashon di Boneiru partikularmente no, aki mi a bini na otro tema, pero e tema ku dikon nos ta mira mi pasobra hopi kos ku mi ta papia nan ta bisa ey James loke sea no. Derecho humano ta riba politica, e ta para riba politica. Entonces ahí nos na Boneiru nos no tin e, e como nos tin e sintimento di ke nos a kere politica ta tur kos, nos a kere politiconan ta tur kos. No, politiconan y politica y gobernantenan tin un obligacion ku derechonan humano. A mi bisa esaki nan deber ta pa respeta derechonan di pueblo, proteha e derechonan y cumpli cu nan. Mi ke bisa asina simpel gobernacion mester ta. Den nos caso dor cu no nos sa nos derechonan, nos e ta bira masha complica pa nos pasobra nos ta kere esaki, warda riba esaki, lugar di Pero ora ku bo sa bo derechonan, e ora bo por defendé nan. Den nos kaso, nos ta sa nos derechonan. P'esei nos no por, nos a kere ku otro hende mester sali pa nos. Pero dor ku bo a nase hende, si, dor ku bo ta hende, e derechonan ta konta pa bo, pa bo yunan, pa tur hende. Entonces nos ke yuda, den kaso aki, mi kere nos por uni e pueblo bèk. So, E pueblo aki ta un pueblo ku konsiste di hopi di grupo di hende di pastor na e momento aki. Pero nos tur ta hende, ke men di ku nos tur uni den nivel di derecho humano, nos tin un forsa bek. Pasobra tur dolónan ku bo a sinti, tur e problemanan ku nan a sinti, nan tin haber ku bo derechonan. Anto ainan nos ta kanando ainan pa ora nos haña nos forsa bek komo pueblo. E di dos edishon di Washington Park Trail Race a tuma lugá, dunando partisipantenan e oportunidat úniko pa kana òf kore distanshanan di dies kilometer i binti kilometer den nos parke nashonal. Segun Terrence de Jong, direktor di Indebon, i Melissa van Hoorn, direktor di Stinapa, e evento aki ta invitashon pa tur hende deskrubí i disfrutá di e trankilidat ku nos naturalesa ta ofresé, miéntras ta promové un estilo di bida aktivo i salú riba nos isla. Esaki ta di dos edishon. Ami mes a partisipá aña pasá i aña aki mi a bisa ku mi no por faya atrobe i mi mes a partisipá atrobe. Dushi, dushi pa nos bin martugá den Washington Park i kana den nos naturalesa. Anto e grupo ku a pone esaki huntu, Stinapa, Endebon, tremendo, tremendo. Pueblo a bini den gran masa. Aña pasá nos tabata tin ongeveer un kuatershen partisipante, e aña aki nos a bula ochoshen partisipante. Anto asina aki bo kere pasobra bo ta hasié pa pueblo i pa pueblo disfrutá tambe di tur e bunita naturalesanan ku nos tin na Washington Park akinanan. Kua ta e siguiente kaminatanan ku lo bai tin? Bon, esaki nos a kuminsá un tiki lat e aña aki, mi bisa bèrdat, ta asina hopi kos riba planning. Nos a kuminsá un tiki lat, normal esaki ta mas trempan den aña, pero nos ta ranka sali den ougùstus aki duru, pa sèptèmber, binti shete sèptèmber nos tin e obstacle run, pa despues den òktober nos tin e triathlon, pa despues novèmber e famoso kareda di sùit i e ora ei nos ta kulminá e aña di parti di Indebon mes ku e aktividatnan ku nos ta organisá. Den banda si tin mas aktividat ku nos ta parti di dje, manera e kaminatanan di Konkabon òf korementunan Konkabon òf tin otro kosnan tambe ku tin na Boneiru ku nos ta parti di nan tambe ta yuda nan, pero di Indebon mes ta eseinan ta bini e 27 di sèptèmber ku ta Obstacle Run, òktober Triathlon, November, Carrera di Zuid, anto ora nos ta culmina p'e aña aki. We zijn heel erg tevreden. Iedereen heeft kunnen genieten van de natuur hier in het park. En we hebben gezorgd dat de veiligheid op orde was en dat vinden wij heel erg belangrijk. Gaan jullie nog, nog eentje organiseren in het park? Ik denk dat deze trailrun is wel zo succesvol met eh, veel meer deelnemers dan de eerste keer. Hè? Dus uh, dat is wel echt iets wat, we, wat voor herhaling vatbaar is. Dus dat gaan we zeker doen samen met Indebon. Misschien niet, niet uh, één keer per jaar, maar twee keer per jaar. Dat weet ik nog niet. nee, maar uh, wij vinden het wel gewoon ontzettend belangrijk dat iedereen sportief kan zijn. En daarom is het ook zo fijn dat het een combinatie is van wandelen en hardlopen. Dus voor iedereen kan op zijn eigen niveau genieten van de natuur, heel belangrijk. En respectvol omgaan met de natuur. Ik heb ook niet heel veel uh, afval gezien langs de kant van de weg, want ik heb zelf meegedaan. Maar uh, uh, wel gewoon uh, dat je het op je eigen niveau kan doen. Genieten en goed voor de gezondheid. Nou, wat is nou een betere combinatie? Resientemente a tene un apertura simultáneo na Aruba, Boneiru i Kòrsou pa Dia Internashonal pa Rekuerdo di Komersio di Katibu i su Abolishon. Organisá pa e Komité di Konmemorashon Pasado di Sklabitut, e inisiativa aki ta konektá historia di resistensia den Reino. Den kuadro di eksposishon Heroes of Freedom, publisista histórika Bob Harms a duna bista riba e lucha pa libertat i su impakto duradero den nos realidat polítiko i sosial. E eksposishon aki ta un eksposishon mi ta kere di suma importansia pa pa henter Karibe Hulandes. Komo kier ku e ta un eksposishon ku ta duna bista di pa medio di pa hasi tangibel e historia, e narativo di sklabitut. Pero prinsipalmente, muy prinsipalmente, héroenan di resistensia. Pasobra nos pa hopi hopi aña a sali for di e narativo ku nos tabata pueblonan humilde, ku a pasa sklabitut, despues di abolishon di sklabitut, siendo ku mas i mas ora ku bo habri arkivonan, bo bai duik den arkivonan, bo ta mira ku e henter e narativo ei no ta kuadra. Ku nos ta bini di hendenan, di pueblonan ku a duna hopi resistensia, di pueblonan di hopi balentia, di hòmber i muhénan, hòmber i muhénan ku a hunga un ròl importantísimo den den resistí dehumanisashon, rasismo, diskriminashon, eksklushon durante di henter e periodo di sklabitut. Ku ta kambia e narativo ku nos a bin ta siña ku nos ta pueblonan humilde, pueblonan ku a pasa a sobrebibí sklabitut. I e eksposishon aki ta un eksposishon ku ta duna bo un bista di e narativa di resistensia di Kòrsou, e narativa di resistensia di Boneiru, ku ta un narativa asina bunita. Mas i mas datosnan di archivo ku ta binando kla, por ehèmpel e rebelion dirigí pa Martes i Catalina Janga, e ròl ku hende muhé a hunga den e rebelion ei na momento ku nan keda suta Martes i Catalina Janga ku nan tur 32, entre nan e kuater damanan balente ei a bin dilanti bisa, Tende, si bo suta e, bo tin ku suta nos tur. Ku ta mustra bo e forsa di solidarismo ku for di e tempu ei ta eksistí te di i ta eksistí te dia djawe den tur e pueblonan di Boneiru, serka nos hendenan ku ta ku ta ku ansestralmente ta bini ku nos antepasadonan tabata katibu. E ta konta e historia di nos prosedensia, di unda nos a bini, di kua kulturanan di Afrika nos a bini. E ta konta bo e historia di resistensia na Sint Eustatius, di resistensia na Kòrsou, e ròl ku hende muhénan a hunga den resistensia na Kòrsou, a hunga den resistensia na Sint Eustatius, a hunga den resistensia na Saba. E ta konta bo tur e historianan i no solamente pa medio di e kanvasnan super bunita ku bo ta mira ku tu kreashon di un E no ta un tékniko di kompüter, e mucha hòmber aki ta un berdadero artista di AI ku a hasi pone bibu a base di datosnan históriko ku nos tin, datosnan di archivo, a hasi bibu henter e historia di nos sklabitut. Den e videonan ku a traha pa medio di AI ku ta hasi tangibel ku nos por sinti, nos por mira, nos por fula di kiko berdaderamente ta nos historia i no e historia ku nan a konta nos. I esei ta meta di e eksposishon aki. Te ki dia e eksposishon aki lo ta akinan? E eksposishon aki ta sigur dos siman akinan. E ta un eksposishon ku bo ta bini ku tin lap, tin iPad i bo tin QR codenan ku bo ta mira ku tur loke bo ke sa. Bo ta buska e QR code, bo ta bai riba e iPad, bo por mira e videonan, tende e skucha e historianan. Pero bo por haciel na cas tambe pasobra tin folleto kinan cu e QR code cu na cas bo por sinta trankil, bo por wak nan, studia nan, mira e beyesa di e arte di AI cu a haci asina haci nos antepasadonan bibu. Nan a haci nos antepasadonan realmente bibu. Bo por haciel den e trankilidad di bo cas y sa cu E narativo ku te asina leu nan a konta bo di sklabitut no ta esun berdadero. Team Ubuntu, bou di guia di Julianka Clarenda, ta inisiando un trayektoria importante pa kondusí diálogonan tokante e tema di reparashon. E inisiativa aki ta surgi komo kontesta riba e diskulpa ofisial di Hulanda pa e pasado di sklabitut i tin komo meta pa organisá un espasio kaminda pueblo por ekspresá nan speransa, eksigensianan i vishonnan pa futuro den e proseso di rekonosementu i restourashon. Pues nos komo parti di Team Ubuntu nos huntu pa medio di e konmemorashon di pasado di sklabitut nos tin un proyekto pa hasi diferente dialogonan di boi palu pero tambe na dialoganan un tiki mas serio i nos a skohe awe na momento ku tin e eksposishon aki Pa nos dialoga ku hendenan tokante loke nan ta mira. Pues den e eksposishon tin diferente kanvas ku pinturanan di nos héroenan di resistensha, pero tambe tin un video pa kada un. I nos ke dialoga awe riba e parti di Boneiru spesífiko, Martes di Catalina i mas importante, Kiko reparashon ta nifiká pa Boneiru? Pasobra tur esaki a kuminsá ku un despensa, despues un pordon i awor aki na Hulanda i na e otro islanan naturalmente nan ta puntra ok despues di un despensa kiko i ta importante pa bonerianonan tambe vosiferá nan mes. Kiko reparashon ta pa nan? Kiko nan ta verwagt despues di e despensa aki? I ya, komo tim di Ubuntu nos ke papia den settingnan habrí, pero tambe den settingnan un tiki serio over di esei. P'esei nos a hasi uso di e oportunidat aki huntu ku biblioteka i tambe e konmemorashon di pasado di sklabitut pa papia ku e bonerianonan tokante reparashon. Kiko ta e nifikashon di Ubuntu? Ubuntu ta ku ta nifiká eigenlijk e ta un sinónimo afrikano, e ta para pa mi ta pasobra nos ta. I esei bo por mira real den e pelíkula, anke ta un pelíkula traha ku AI, bo por mira ku bonerianonan sigur den e parti di resilensia i resistensia ta sentra nan mes den union. Anto pa nos komo tim di Ubuntu ku no ta tur hende ta na Boneiru pero nos tin bonerianonan na Hulanda ku tambe ta parti di nos tim nos ta yega serka otro ku e pensamentunan semper pasobra ta nos. Pues ami ta pensa loke mi ta pensa, mi ta aktua manera mi ta pasobra nos ta Boneiru. Anto esei ta Ubuntu pa nos i pa e proyekto tambe ta esei nos ke yega na dje papia ku mas boneriano pa wak ken ta nos. I pa asina bo por mira dikon kada hende ta formá manera ku nan ta. Tin tópikonan spesífikonan ku bosan ta bai mek riba dje den e diálogonan, por ehèmpel pa e mantenshon di nos idioma? Sigur, ya nos tabata tin diálogonan kaba, un bai palu por ehèmpel ku tabata papia di e pasado, pues kiko nos ta karga ku nos ainda. E diálogo awe lo bai papia di reparashon, pero nos tin un charla Diálogo tambe ku lo bini dia 29 di ougùstùs i esaki ta e resistensha ku nos tin, e reselensia ku a resultá den nos idioma papiamentu. I nos tin sinku tópiko mas na kaminda, pues di awor te ku desèmber lo mi bisa tene tene bo mes na altura di lokenan ku ta bai pasa pasobra nos tin diferente invitashon ta bai sali pa nos dialogá, no solamente di papiamentu pero tambe di arte kon nos ta usa eigenlijk tur e resistencia e resiliencia cu nos tin den artenan, den nos musica, den nos idioma y tambe gewoon pa sigui padilanti pasobra ya e loke a pasa el a pasa, tabata tin un despensa awor ta papia di reparacion pero con nos ta sigui padilanti. Radinka Eustacia, miembro di organisashon Umbutu, a anunsiá un charla informativo ku lo tuma lugá dia 29 di ougùstùs próksimo na Biblioteka Públiko di Boneiru. Durante e seshon aki, Eustacia i e ekipo di Ubuntu lo kompartí mas detaye ku e komunidat tokante e tópiko di e charla i e ophetivonan di e organisashon, ku e meta pa informá i enrikesé e pueblo lokal. E evento ta abrí pa tur persona ku ta interesá pa atendé. Djasabra, dia 29 di augustus, anto e evento ta parti di un proyekto òf un grupo Ubuntu. Anto nos un grupo ku a kuminsá resien den yüli. Nos a nos a bai hasi den temporada di yüli te desèmber algun eventonan. Nos tin tres bou di palu i tres evento ku asina yamá panelgesprekken. Anto e nos a kuminsá ku e bou di palu dia 31 di yüli, esei tabata na Rincon. Anto esaki ta nos promé panelgesprek òf charla. Nos ta bai hasi e panelgesprek dia 29 di ougùstùs na Biblioteka Públiko di Boneiru. E tópiko lo ta Papiamentu i Resistensia. Sí, anto ora nos lo bai tin un charla i nos lo bai tin un diálogo habrí tambe tokante e tópiko aki. Sí, ta importante no solamente pa e evento aki, pa pero bin na mas tantu evento ku ta posibel, paso den e eventonan nos ta trahando un agenda pa nos por wak ku kiko nos por hasi ku e pasado di sklabitut. E pasado di sklabitut tin hopi efekto riba nos awendia te ainda. Nos ta mira pobresa, nos ta mira desigualdat, nos ta mira traumanan tambe ku ta pasa di generashon pa generashon. Anto e intenshon ta pa no solamente papia tokante esaki den e periodo aki, pero wak kiko nos mes ke. P'esei tambe nos a kis e nòmber Ubuntu. Ubuntu ta un un palabra i un konsepto afrikano di e e idioma bantunan. Anto esaki ta nifiká pa un parti humanidat, pero tambe pa un otro parti ami ta, paso nos ta, ke manera e ta simbolisá e kolektividat i e komunidat. Anto p'esei nos ta skohe esaki paso huntu ku komunidat nos ta traha un agenda di kon nos, kiko nos por hasi, kon nos por hasi pa atendé ku e temanan di Di pobresa, di trauma, di tur e kosnan ku tene ku nos a sinti di sklabitut. Pa tur esnan ku ta interesá den e den topiko aki anto tambe ku ta haya importante pa pa papia tin diálogo tokante e topiko aki, mi ta invitá tur hende pa djasabra dia 29 di ougùstùs di shete or di anochi pa nuebe or di anochi na Biblioteka Públiko. Y televidente oyente, awor ta nos espacio pa informacionnan deportivo. Representantenan di Concacaf a bishita Boneiru pa reuni cu clubnan afilia na Federacion di Futbol Boneriano. Concacaf a hasi rekomendashonnan konkreto, inkluyendo e petishon pa FFB habri vakatura pa un komishon disiplinario nobo, kompetitiezaken i un competition manager, pa asina por garantisá e kontinuidat i renorashon di futbòl riba nos isla. Dos miembro di Concacaf ta tei, ta tei Howard ku Sofia vanuit Concacaf. Nan ta tin un reunion huntu ku tur stakeholdersnan ku ta e ekiponan. Nos tin ku bisa ku e reunion ta ta un reunion tenso, kaminda diferente topikonan a bin dilanti for di eigenlijk ta kon bin nos ta na e punto kaminda nos ta. Anto pa yega tambe na solushonnan pa dilanti pa kon ku bai ku esaki. Lokual ku mi ta kere ta hopi importante pa saka for di esaki ta ku Concacaf awaki tin tur dos banda den medalia, anto nan tin komprendementu pa lokual ku a sosodé. Den kuadro di esei tambe tin sierto kosnan ku nan a bèrdat bisa, e pregunta bin van kon bin ora ei no a pone un moshon di deskonfiansa, pero lokual ku Concacaf a splika duidelik ta ku Tin un diferencia entre mocion di desconfiansa, motion of distrust, manera cu nan ta yam'é, cu mocion di desconfiansa na Boneiru, pasobra un motion of distrust pa cu Concacaf den mundo di futbol no tin un consecuencia mes un grave cu e tin na Boneiru. Anto esey ta ekipo locual cu ekiponan a splica Concacaf ora ta dicon nan no a hinca e motion of distrust. Anto ora ey pa Concacaf e ta un tiki dificil pa comprende, pasobra esaki ta algo mará na nos leynan of mará na Boneiru y den mundo di futbol e ta totalmente diferente. Pero locual cu a sosode si ta cu e curso ta keda mesun cos. Kimen e curso den cuadro nos ta sigui traha riba e statuutnan, esaki den combinacion hunto cu Concacaf. Anto den cuadro di esey anto nos ta sigui tambe pa un eleccion nobo bou di e statuutnan. Kimen bou di esey nos ta traha un plan. Kiko ta e partinan mas importante ku mester bai tene kuenta kuné pa e lunanan ku ta bini aki? Pa e mandato ku Concacaf duna bosan ku te ku febrüari por organisá elekshon, kiko ta e lokenan ku mester bai pasa den e lunanan aki? E lokual ku ta importante, e lokual ku nos a traha, nos a traha un stappenplan den kua e kosnan mas importante ta wòrdu menshoná den e promé stappenplan Pa ku eigenlijk kos por sigui, FFB mester bai saka awaki un vakatura i nan ta mester traha tambe riba un proseso pasobra nos a skohe awor aki mirando ku e konfiansa a wòrdu duná na Concacaf, ku e konfiansa pa mayoria di ekiponan por ta no tin manera ke tabata ta promé, anto ora e a skohe ora ei Concacaf su rekomendashon ta pa bin ku un disciplinary committee. ku ta reflesá, ku ta remplasá tur e komishonnan ku tin awor aki. Anto bou di esei ta bai sa ku un vakatura o un prosedura bou di kon e disiplinario aki komite aki ta bai traha. Anto esei ta e un di e promé stapnan ku ta pone serka FFB pa traha riba e profil di kada un di e personanan ku lo bai sinti aki den ku ta bai ta entre tres pa sinku miembro i asina aki tambe e e werkwijze, ik men e beleid kon ta bai wòrdu hibá den esei. Lokual ku tambe a Concacaf a bisa hopi duidelijk dilanti, e kompetitiezaken manera ke ta awor aki no ta kuadra ku e struktura ku Concacaf kier hiba i ta hiba. Ke men e kompetitiezaken ta wòrdu desmantelá, ke men ta bai tin un vakatura tambe pa kompetitiezaken kaminda lo bai tin e profilnan tambe mester wòrdu komuniká, anto tambe mester wòrdu tambe komuniká kon e kompetitiezaken ta bai traha, ku ta eigentlik e beleid ku mester wòrdu hibá den e kompetitiezaken. Esakinan ta e kosnan ku FFB mester traha riba dje i tambe lokual ku mester bin ta un competition manager, esaki tambe FFB lo traha riba e profil i tambe e vakatura. Esakinan tur lo wòrdu komuniká pa medio di FFB su medionan di komunikashon i prensa na momento ku esakinan ta kla pa e pueblo boneriano asina ki por solisitá riba e diferente posishonnan ku tin pa asina ki e futbòl por sigui i nos por yega na e siguiente stap. Representantenan di Concacaf a reuní ku e klupnan pa atendé e situashon di e kampionato, ku aktualmente ta pará debí na desishonnan unilateral. Ekiponan a yena na un kompromiso pa finalisá e kampionato ku e speransa ku weganan lo renudá pa mitar di sèptèmber. Naturalmente e lokual ku a wòrdu pará ta kaminda tin e protest entre Flamingo ku Real Rincon, lokual ku Concacaf a geef aan duidelijk tambe esaki ta pa tur hende komprondé meskos ku ekiponan ta haña Concacaf tambe ta bisa e proseso aki no a kanda korekto. E desishonnan ku a wòrdu tumá den e e kaso aki ku ta pa medio di un persona so, nan a geef aan esaki mester ta duidelijk mayoria, e no por ta un persona so ku ta firma i manda, ke men pa Concacaf tambe esakinan ta nulo. Ekiponan geef aan ku Na e momento aki nan ke mira tòg pa esaki yega na un solushon pa kampionato por sigui. Concacaf a ofresé e ora ei pa nan ta intermediante den esaki ku e kaso aki lo wòrdu hibá na Concacaf i nan lo duna un rekomendashon. Kon i kiko e resultado mester ta den kaso aki. Kimen esaki tambe ta algu ku mester sosodé ainda. Den kuadro di esei tambe a spreek af ku lo bai sigui traha riba e statutonan. E statutonan lo bai sigui traha manera ku nos ta bayendo dilanti kaba en estricho ku Concacaf i e plan ta pa bai bin entre e statutonan te ku máksimo, pero e por ta mas tambe 18 di sèptèmber pa asina ki tin e statutonan nobo pa por aprobá. Lokual ku ta importante ku mester sa awor ta ku e ta den FFB su skochi pa asina ki yama un reunion mas ria ku ta ponible, un reunion general, pero naturalmente den reunion general ei mester, den algemene ledenvergadering, mester tin e e personanan asina ki por yega i vota p'e pa yega na e dos komishonnan ku ta nesesario pa kampionato por sigui, antombra tambe ku e competition manager. E bon notisia ta di esaki ta ku ekiponan a yega na un tussenweg kon pa kaba e kampionato. Antombra si tur kos kana bon antombra e komishonnan ki ta na nan lugá i e competition manager ta na lugá, anto ora nan ta spera ku pa medio di sèptèmber nos por sigui ku kaba e kaya seis i hunga final. Kimen bala Tin tentatif un kaminda pa nos por kana yega pa asina ki bala por kuminsá lora bèk. Concacaf ta persistí riba e nesesidat pa e maneho kla i transparente den Federashon di Futbòl Boneriano. Segun e organisashon, no ta apsetabel pa miembro di direktiva tambe ta forma parti di komishon di kompetitiezaken. Pa atendé esaki, FFB lo habri vakaturanan i lo traha riba e statuto nobo pa asina prepará kaminda pa elekshonnan di un direktiva nobo. Kompetitiezaken ta mas tantu e personanan, anto ora ei den kuadro di esei Concacaf a bisa no por tin miembronan di bestuur den dje i no por tin staf. Anto maar den e den e huidige competitiezaken ku tin awor aki na Boneiru esei ta eksaktamente ta lokual ku tin. Tin dos miembro di bestuur anto un staf member. Anto esei konforme e reglanan di Concacaf esei no ta bai. Bo a menshoná tambe tokante di e por ehèmpel e direktor di kampeonato. Esun ku tabata tei awor aki e por solisitá bèk òf esei mes lo bini bèk? Esei mi ta kere ta solisitá. Ta solisitá. Mi ta kere un mes e por sera na niun momento so ken òf algu pa ku esei, pero esei ta gewoon ora e vakatura sali e ta libermente pa pueblo boneriano mes e persona ku ta sinti su mes yamá pa esaki por solisitá riba dje. Desishonnan ku mester wòrdu tumá òf komunikashon ku mester wòrdu hasi ku Concacaf awor aki. E direktiva interino no hasi esei òf e direktivo e direktivo ku tabata tei laga nos bisa Luti mes lo ta keda na enkargo pa kaba kampeonato anto despues òf huntu ku e e direktiva interino. Kon kon e e trahamentu lo bai ta? Manera ku nos a bisa den nos tur den den tur e kombersashonnan ku nos a tin promé e medio di komunikashon pa ku Concacaf ta keda e e direktiv e direktiva saliente ku ta eigentlik esun kaminda Luti mes ta forma parti di dje pero lokual ku a Palabrá ku Concacaf ku ta CC eigenlijk bou di un email ku nos tin, kaminda asina ki tur e miembronan di ekiponan tambe por haña akseso na e emailnan ku Concacaf ta manda. Esaki ta algu pa trese transparensia, anto Concacaf a bisa tambe nan a laga nan email atras pa asina ki kada ekipo individual tambe si nan tin deseo semper por tuma kontakto ku nan pa den e proseso aki. Pues awor ki e directiva di FFB, Luti and company nan mes stay back. Nan no a bay nunca Nenny, paso for di na dia 22, locual na momento cu a duna discharge, e discharge tabata ta pa nan mes por sigui pasobra ora si no bo tin tin mucho cambio. Anto a bisa cu bao di supervision, anto in samenwerking hunto cu directiva interino esey no a cambia. Kimen esey tinda tin e comunicacion ta canando bon, e e e e trahamento hunto ta canando bon I bèrdat ta e meta ta keda mesun kos. E meta ta yega nos statut mas nobo kaminda nos por bai over na aprobá esaki. Den kuadro di esei, na momento ku e statut ta aprobá nos por bai over na un elekshon bou di e statut nobo. Pa ki dia nos por mira e solisitutnan ta sali? Esaki esaki eigenlijk mester a sali na na manera bo ta bisa na papiamentu ayera, pero naturalmente esaki nos ta depende tambe di e profilnan ku mester bin huntu kuné. Esakinan ta lokual ku staff membersnan di FFB ta bisa trahando riba dje. Nos tambe ta wardando riba esaki. Mi ta kere na momento ku nan sali ami lo bisa tin hopi hende ku ta reakshoná riba tur e suseso ku ta pasando aki. Mi ta bisa nan esaki ta un apelashon I duna un man pa asina ki nos por yega. Anto foral pa esunnan ku ta pidi pa futbòl por kana, pa futbòl kana e struktura mester ta korekto. Anto lokual ku a sali for di tur e lokual ku ta pone akinan ta. Den e bishita di di Concacaf ku e struktura ku nos tabata tin no ta korekto. Entonces e ekiponan a bisa, entonces e Concacaf tambe a komprobá ku bo komishonnan mester ta kompleto, bo komishonnan na momento di si tuma desishon e mester ta den meerderheid. Esaki ta tur lokualnan ku no ta ta sosodé, anto ta tin bia asta komishonnan no ta ta ni presentá na sierto desishonnan ei. Kiben esakinan ta lokualnan ku nos mester bai drecha awor aki. Anto mi ta bisa si esaki sali solisitá Anto duna un man pa asina ki nos futbol por bai dilanti. E protesta ku ta mantené kampionato di futbòl pará ta sentral den diskushonnan aktual. Concacaf a indiká ku e asuntu aki mester wòrdu atendé promé ku weganan por sigui. Den e kuadro aki, Concacaf lo pone nan spesialistanan disponibel pa analisá e protesta. Sinembargo, e desishon final ta keda den man di FFB. E protesta mester wòrdu atendé promé ku sigui. Mi ta kere esei ta algu sumamente importante. Nos a mira tambe na Kòrsou duidelijk na momento ku bo no atendé un protesta den manera korekto ki konsekuensia esaki por tin, pasobra esaki ta pone ku futbòl a para dos aña. Ta p'esei mes e intermediante pa medio di Concacaf nan a opta pa nan pa nan eigenlijk laga nan specialistanan in duiken riba locual cu a sosode. Nos tin cu bisa e e protesta ta un tiki mas diep, tin hopi cosnan hopi gevoelig riba dje cu pueblo di Boneiru no ta na altura di dje ainda, pero mi ta kere cu esey tambe mester ta e main focus pa bo por informa pueblo. Mi ta kere e cos ta cu e verdicto cu mester sali mester ta uno cu ta eigenlijk Tur hende ta konta mesun kos. Pasobra esaki no ta base di Real, esaki base di Flamingo, e ta base di tur ekipo ku ta forma parti di FFB, ku ta tur di esun ekipo, ku nan semper lo wòrdu tratá riba mesun manera na momento ku tin algu asina aki sosodé. Kon lié un desishon lo wòrdu tumá riba e protesta awoki? No, mi ta kere esei ta bai basta rápido. E kos di mas importante ta, den kuadro di esaki, lokual ku Concacaf a bisa ta, pa Flamingo manda su vershon, FFB por manda su vershon, Mi ta kere Real tambe lo por manda su version, pero locual cu nan tin cu haci, nan tin cu bay wak e locual e informacion cu nan ta ricibi, con nan ta bay mescos cu un arbitrahe cu Messi lo a traha riba esaki, nan lo tin cu bay lese, nan lo tin cu bay warda wak kico nan ta haci y nan ta manda e recomendacion. Locual cu nan a bisa si ta ora nan manda e recomendacion si esaki por wòrdu aseptá. E no ta un obligashon pasobra nan ta rekomendashon nan ta manda, pero esei ta lokual ku nan a pidi si pa manda e kosnan. Nan lo laga nan personanan spesialisá tira un bista riba esaki i asina ke yuda ku un veredikto den e kaso. Ken tin ku tuma e desishon final? E desishon final ta keda serka FB, pero nan ta bai tin at least riba pampel ora e rekomendashon di kiko ta e konsekuensia ku por wòrdu tumá òf e pasonan ku mester wòrdu tumá. Kiko ta e loke ku e klupnan mester hasi awoki pa sostené pa nos por mira bala pa lora mas lie ku ta posibel? Lokual ku e klupnan a duna palabra na dje ta e klupnan a bisa na momento ku e vakaturanan sali nan tambe lo bai yuda kompartí esaki pero nan a bisa duidelijk e primer e promé persona responsabel ta keda eigenlijk e bestuurnan pa saka esaki pero na momento ku nan saka esaki den medionan di komunikashon nan ta manera tambe naturalmente den email pa kada ekipo Anto kada ekipo a duna di su banda ku nan lo bai sòru pa asina ki wak den nan seno tambe ku nan tin hendenan ku por yuda. E e e petishon di Concacaf tabata ta pa ta personanan si ta por onafhankelijk imparsial. Nos tur sa ku na Boneiru esei ta basta difisil, pero no imposibel. Kimen nos ta bai hasi nos bèst. SV La Fama Veterano den un esfuerso pa promove deporte y salubridad den nos comunidad a inicia e di dos edicion di The Kadushi Distillery Cup. E torneo aki no solamente ta ofresé un espasio kompetitivo pa nos futbolista veterano, pero tambe ta fortalesé e lasonan sosial den nos isla, formentando asina un estilo di bida aktivo pa nos situadanonan. Nos di Energia TV tabata presente pa kapturá algun imágen di e partidonan ku a tuma lugá. Djasabra ultimo tabatin e siguiente partidonan den e torneo di SV La Fama ku a tuma lugá na Veld Pariba Rincon, Rincon Vets 35 Plus versus Teach United 35 Plus. Skor final shete pa un na fabor di Teach United. Terra United 50 Plus kontra di Rincon Vets 50 Plus. Skor final sinku pa un na fabor di Terra United. Arriba Peru 35 Plus kontra di Terra Blanco 35 Plus. Skor final Kuater pa dos pa e ekipo di Arriba Peru. SV La Fama 50 plus kontra di Arriba Peru 50 plus, skor final sinku pa nada pa e ekipo di SV La Fama. I den e ultimo partido, kaminda ku Playa Vets 35 plus a enfrentá e ekipo di La Fama 35 plus, despues di tres aña e ekipo di Playa Vets a logra un viktoria di tres pa dos kontra e ekipo di La Fama 35 plus. Djasabra 29 di ougùstùs, weganan lo sigui na vèlt pariba Rincon. Partidonan ku lo bai tin ta, Sinkor, Rincon Vets 35 plus kontra di La Fama 35 plus. Dies pasá di seis, La Fama 50 plus kontra Terra United 50 plus. 20 pasá di shete, Playa Vets 35 plus kontra di Arriba Peru 35 plus. Mitar di nuebe, Deportivo 50 plus kontra di Arriba Peru 50 plus. I 20 pa dies, e ultimo partido, lo ta Teach United 35 plus kontra di Terra Blanco 35 plus. Gerente di La Fama Veterano ta spera tur fanátiko na vèlt pariba djasabra awo pa disfrutá di un anochi yen di emoshon i bon futbòl. Bin apoyá bo ekipo preferí i biba e pashon di weganan di veterano. I televidente oyente, asina nos a yega final di otro edishon di Energia i Nieuws. Nos ke invitá bosnan keda den sintonia awe nuebor Safe Space ku Seina. Awe ta 24 di augustus, mi nomber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidente di Energia i Nieuws i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un bon siman, un felis anochi, danki p'e atencion i te e proximo bia.